Bismillahirrahmanirrahim. Emelî fî hadel muxteser. Tiştê ku min kiriye di vê kitaba kin de. Yani ku kin kiriye ew dibêje. Tamam. İktasara ameli fi hadel muxteser ala tarifi bi ebwabil kitabi er-reisiye. Yani sınırlıye xebata min di vê kitaba kin de li ser tarîfa babê kitabê ê yani bi bölümê kitabê ê ê reisî. Yani bölümê ew ê ana bölüm dibêjin ya bölümê wê ê seroke. Kema weredet inde Suyuti yani çawa ku cem Suyuti hatiye min ji wir ji wan baba ew kiriye. İxtisar kiriye. Ne were? Müsteşhiden bi şevahidihi minel Kur'ani ve sünneti yani delilê wê ji Kur'an û sünnetê aniye muhafiden ala kema weredet inde Suyuti müsteşhiden bi şevahidihi minel Kur'ani ve sünneti Kur'an û sünnetê muhafiden ala ibaret Suyuti fihi ibaret Suyuti de muhafaza kiriye ma emkene dalike. Tabi mümkün kiriye. Hatta ku mümkün biye. Vakti ne mümkün biye cana illa ki hingi de geç kiriye. Fahmt ki? Yani şahade wê delilê wê jî ê Suyuti na. İlla enneni lem eltezim nefse tertibil mevduat ellezî tebe'ahul müellif. Ancak ez bağlı nemame. Yani muhgirê nedaye. Bi nefsa tertibe koniyê ku ew Suyuti tabi biye. Fekademtu ve akhartu mijina da mesela koniyê wî pêş ê wî paş min andiye pêş. Cina ê pêş min daye paş. Bima azunnu akrab ila tenavul qari tiştek bes mizan kiriye qari yani okuyucu xwendevan bêtir kare jî istifade bike wî şeklî min ew kiriye. Bir de kiriye. Ve lekad kharrajtu cülle a'lamihi. Yani bêje tamamî ew ê wê navê ku tê de hatine texrica wan kiriye. Mesela navê filan kes hatiye min dîpnotê de gotiye ya filan kes filan kes filan kes e heyata wî kî gotiye. Müsteinen bi şeklin esasî bi kitab-ı alam li zirkli. Min yardım sendiye yani bi şekli esasî yani bi en bi pirayî bi kitaba alam a zirkli heye. Zirkli heye el alam kitaba wî heye. Burada mesela ew dibêje alimê alima dibêje. Hayata wan dibêje o tercüma wan. Tamam. وعدت إلى الشواهد القرآنية إذا ببال شهادة قرآنية مستعينا بالمعجم المفهرس لألفاظ القرآن. نوري مثلا دورداج مواج تخريج كريه يا يعني مثلا في آيات كردا در باس فيها işte مواج معجم مفهرس ألفاظ القرآن هي يعني أو فهرست ألفاظ القرآن هي لمحمد فؤاد عبد الباقي وياس كريه من جبر yardım السندية كما اعتمدت على مختار الصحاح للرازي المختار ما هي يا بتشوك احتمال ده مختار الصحاح رازي لإيضاح ما استعجم من الألفاظ العربية أو يكون سمع جامد يعني ناين في مجال ألفاظ العربي مجبور كشتيه يعني من لغة معنى وسكيكية مجبور كشتيه ووضعت إتمام الفائدة مداني يجب فائدة تمام في ترجمة ميسرة للتعريف بالإمام السوطي ومكانته العلمية وآثاره. ترجمة كواكر حد بك. شو تعريفها بإمام السوطي نوري؟ ومكانته قونماوي ديروي علمي وآثاري من أو ترجمة كدانية. تمام. وتعريفا بسيطا بكتاب الإتقان يعني ترجمة حياته مكرتية وتعريفك بسيط يعني تعريفك هندك. ناس كي هندك بكتاب إتقاني الإتقان في علوم القرآن وطريقته والرياوي مثلا كاتشية ذاك ما يؤخذ عليه سيك مثلا بدا احتجاج سليم ولا يسكر وذكرت في آخره ثبتا بأسماء بعض الكتب المفيدة في علوم القرآن لمن يحب التوسع في دراسة هذا الفن. بذكر كد آخري سوني دايشا ثبت يعني وكا أوكي وكا قيدكي. وكا أوكي يعني لستكي تمام يعني محدثي محدث قرآن بيشتكن مثلا كتاب هنا سبت يعني نافي أوي نافي راوية خنيكي. جالفر أو نافي أوا نافي كد أوي دهاتنه. يعني كتاب خصيكي يعني أفكو كسبت كده أساس إصلاح محدثات يعني وكا بيجي دوسياكي بذكر كريه مدانية ذكر كريه دوسياكي بأسماء بعد هنكي كتب فايدة علوم القرآن ده. أوك يعني وقيدك أوك وانا شكل لستكي. لمن يحب التوسع في دراسة الفن يكي كم خازة daha fre ve de araştırma ve ilmi da مش راجي أوكي لستكي ورا شكل. فهمت كي؟ چه باش خيته؟ ترجمة الإمام السيوطي. هو الإمام الحافظ. لا لا. Tercüme tercüme başlık. Steve yapıştı. Tünem awi ava. Atay nayê xwendin. Mesela. Wer hasil van başlığa bin qeyd adinê da me xwendî kitab vir hebû. Te kitabê bîne wî kitabê vir tune. Nasıl? Muhtasar Ulum Kur'an. Medisene. Muhtasar Kur'an. Van dera hebû. Ve banî na me qene ew bikirina. Carê me vana xwendana. Me et halde a Türkî da me xwendî ez bêjim. Mesela tercüme İmam Suyuti tercüme wî ye. Behsa wê dike car wî tişkî neyas dike nênayê xwendin. Yani heta İmam Suyuti ev ra. هو الإمام الحافظ إمامه من مقتدى به حافظه حدیثی da pêş daye. El müerrix tarixçi ye. El edîb edebiyatçı ye aynı zamanda. Kitabı mesela Suyutiya wî ser elfiye. Kitabekî qirnaye ne bi sala. Bi ser sala tê xwendin medarisê ew da ma medarisê giran da. Cî mesela weka memleketê me weka ciyê wek Pakistanê wana tê xwendin. Yani edebiyatçı ye jî. Celaluddin leqeba wî ye. Abdurrahman Loma Celaleyn dedi yek fon ceyk Celala ew e. Wey Celaleynî. Ji kef û bi şûrda wî çêkiriye. Serî heta kef wî çêkiriye. Na erê û mehelî jî ji kef hûrda çêkiriye. Heta kef mehelî çêkiriye. Serî heta kef wê nê sûtî çêkiriye. Were tê bîra min. Werê nê bêzekî. Dom de Celaleyn her du Celal. Yani esas mehelî seydayî wî ye. İmam Mehalli Seyda İmam Mesud. İmam Mesud 911'de de vefat wî. Mehalli 800 nêzê 900 800 sure. Ew 911'e. Ya uç tarza uç ama tabii a Celaleyn xo a mehalli awi xwetî tirkiya. Ama uç aynı evi ama ew kiriye taqib kiriye rêya ewi rêya mehalli. Abdurrahman Naviye, kurê Ebu Bekir, kurê Muhammed, kurê Sabıkdin, el-Khudayriye, el-Suyuti. Suyuti aslında bir nisbetun ila Suyut beledu validihi. Memleketi bavî wî ye. Yani dijgara din Esyot jî esas. Esyot. Yani Mısırê çünkü Mısırê. Wulide fil Kahire sene 800 yani 840 nihada Kahire çêbiye ve tufiyet validetu aqibe wiladetihi diyawî piştê wiladeta wefat kiriye. ثم توفي والده bavî jî wefat kiriye ve lehu min el-umri 50 Umrî wî 5 salî biye. Yani bavî dî nedîtiye. قال عن نفسي أو بحث خدك في كتابه حسن المحاضرة كتابه هي حسن المحاضرة محاضرة خشك كان مولدي بعد المغرب ليلة الأحد. ما جرى قلتنا مولد يعني شيبونا من جدي پشت مغربي شوا لحدي. مستهيد لرجب سري رجبي مها رجبي. سنة 49 و 800 849 هجري 849 وحملت في حياتي أبي إلى الشيخ أبي محمد المجذوب. از هاتم هلگرتن هاتم برن. حياتا بابي مدا هي بابي كساخ بو. بال في الشيخ أبي محمد جيت قلت المجذوب. رجل من كبار الأولياء. يعني أهل جذبه بو. إسلام كيش ولي مزن بو. بجوار المشهد الحسيني. هندا جي مشهد الحسيني دور إيوان زيارة إيوان هنا الولي بو. فبارك علي يعني ببركة مراد عاكر ونشأت يتيمة از يتيم ولا رابو. تلقى على كبار علماء عصره. جي مزن عالم الزمان خو علم قرتيه. كل فن معروف يومها. يعني أورو چقاس علمي بليها معلوم هبونا قرتيه. سر أن عالم مزني وان قرتيه. تمام. حتى برع فيها حتى تدا بيش كتيه وبز أقرانه هوالي خو سروان وان درباس كريه. وطار صيته تنجي بلابيه بين الناس نابن إنسان في أقطار المسلمين بلجي مسلمان دا. وكان نبوغ ظاهرا مزو نشأته اف يعني اف مهرتياوي اف اواوي يعني و پیشکتناوي وقتی يتشمش يتشماوي جوي وقتي آچخ بلي بو. ونتابعه يقول أم دوام تكر أو بخود بيجي فحفظت القرآن ولي دون 8 سنين. القرآن از بركز هي اسكيمي حش صلابو. ثم حفظت العمدة عمدة فقه أزبركر ومنهاج الفقه منهاج النووي أزبركر والنحو نحوي على جماعة من الشيوخ سجماعة عالمة إلى أن يقول دوام كتير وأجزت بتدريس العربية في مستهل لسنة 66 و800 خاتم إجازة من هاد داين از درس عربي بدم ودرس يعني دسري سالة 866 كان سالي بيه 66 چل پنجی شست yani بیستو حتی پنجی حساب کی yani پنج شست گوتو چخوا؟ 911. Semanî sitîne site û sît. Tabi 21 salî wan abiye. Ne werê? Çünkü ew dibê wiya têxî berûrê tîs'e dûr sê sal dimîne na. Dûrê sê sal dimîne, jê derxî sê sal, sitîn jî sê sal, sitîn, 40, 50, 60 yanî 23. 23 salî icaze sendî. Tamam. Ve tevella mansibel iftai müddete o yani üstlenmiş kiriye kabul kiriye xwe yani fetvayê cihê fetvayê jî müddetî. Kema tevella et-tedlîse bil medrese şeyxûniye çawa tedlîs müderristî jî kiriye medresa şeyxûniye li wirê jî yani wê ewa wê girtiye sorumluğa wê mesuliyeta wê girtiye. Tüme bil medresetî bîbresiye Beyberisiye, Beyberisiye medresesî, dûr jî ew ders daye. Ve hînema teqeddemet bihî sin, wextê salî pêş de çûne, exlede île rahe, artıq ji xwe re xwe rehet kiriye. Ve ezefe anil esfar, dev ji sefera jî berdaye. Ve etezele nas, dev însanan re jî berdaye fî menzilî di mala xwe de, li rewde, li rewde, muteferrîxen li îbadetî ve tesnîf, sadece îbadet kiriye û kitaba yaz kiriye. Ve kâne rahimehullah. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Ela sen fazla meşgul etmeyeyim. Şu bizim. Serçava Rabbi Alemin muvaffak bike inşallah Rabbi Alemin mesud bike. Ve kâne rahimehullah ila canibi ilmihil wafir rehma Xwedê li benî Sûtî bal ilmê xwe yê pir efîfen ifetlî bû çavî ne destê xelqê bû kerîmen camêr bû salihen salih bû neqiyen temîz bû reşîden biaqil bû yanî wa ehlê reşadê bû ehlê qenciyê bû la yemuddu yedehu ila sultan destê xwe dirêjê sultana nedikir we la yeqifu min hacetin ala babî emîrin ew wezîr ji bo îhtiyaciyê xwe neçû ber derê emîr û wezîra. Rûye enne Sultan el-Gûrî ersele îleyhî merreten were tê riwayetkirin dibê Sultanê Sultanê Gûrî rokî şandiye ebden we elfe dînar jê re kolekî û 1000 dînar 1000 zêr şandiye feredde dananîr we qebil el-ebd dînarî wî gêrî vegerandiye ebdî wî qebûl ke we eteqehu wî jî azad kiriye we cealehu xadimen fil hecetî nebewiye gotiye tu jî cem ciyê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem yanî di ewa wî de ew bike. Xizmet bike. Ve kânel umera vel uzera ye'tûne li ziyaretihi. Emîr û wezîr dihatin ziyareta wî. Ve ye'ridûne aleyhi a'tayatihim. Yanî erz dikirin ku tişta bidinê ve hîbatî hubeyî hubê xwe yerdûha. Qebûl nedikir. Teweffahullah fî seher yewmil cum'e. Xweda ruhê wî sin yanî wefat kir di sehera roja cum'ê tasê eşer cîmadil ûla 19 cîmadil ûla sena sala 911 ve dufîne bi hewşî Qoson li hewşa Qosonê hat definkirin, xarice Babil Qirrafe, dervayê Qirrafe, li Qahîre di Qahîre û navê cihê wan in cihê ku in. Rehmetullahi aleyh rehma Xwedê lê be. Ve leqed tereke Suyûtî mi'atil muellefat. Mi'atil muellefat yanî bi seda muellef hişt dû xwe, kitab hişt. Edde mîna el Musteşriq Brokluman hewaley 415 muellefe. Ev Musteşriq Ev oryantalîst Brokluman meşhûr e. Dora 415 muellif wî jimartiye. Beyne metbu'in ve mextût yanî ê ku hatine tabekirin û hê yazî bûne. Ve qale İbn Iyas beleqet muellefatu 600 muellef. İbn Iyas gotiye muellefatê Suyûtî gihîştine şesedî. Yanî kitabî wî. Tenawelet furu'a thîqafe el-îslamîye wel erebîye we tarîx cemî'en. Ya girtiye destê xwe di van muellefatê xwe de kultura îslamê, erebî, tarîx her tişt tê de yaxsikî di heqê wan de. Kitab el-İtqan fi ulum el-Quran. Bes em birê bisekinin. Mümkün senin. Em bixwînin. Kitab el-İtqan fi ulum el-Quran. Behsa wê dikêja. İtqan fi ulum el-Quran, İtqana Suyûtî veya jî ixtisara wê ye. Yu'teberu kitab el-İtqan fi asrî Suyûtî tê î'tîbarkirin ev îtqana wî di zemanê wî de min ehsenî kutubî ulumî el-Quran tesnîfen ve te'lîfen. En qencê kitubê yanî xweşikê qencê kutubê ulûm el-Quranê cîhet tesnîf û te'lîf yanî ku hatiye yazkirin. Ve min ehsenî ve ekterîha îstî'aben ve şumûlen. En pirê wan yanî ku awa kapsayıcı wa û şumûl yanî ku wa di xwe de digire. Ceme'a fî min el-fewad wel-mesail ma lem yectemi' fî kitabin qeblehu. Ya da ma lem yujtema fî kitabin qeblehu. Tê top kiriye hinkî fayde û mesailê ku berê wî di kitabekî de wana nehatine top kirin. Feqet cema el Îmam Suyûtî maddetehu kema zekere fî muqeddîmetîhî ev madda xwe yanî ev qoniya xwe ulûmul Quran re îlgîlî yanî ev eleqa evê ku eleqa bi ulûmul Quranê heye top kiriye kema zekere fî muqeddî wî bi xwe di serê kitaba xwe de gotiye top kiriye mîn mîatîl kutub. Ji bi seda kitaba. Fi ulûmî tefsîr wel hedîth wel fiqh wel luga wel qîraet wel resm wel ehkam wel tarîx ji van ulûma top kiriye. Ne were? Yani kitabê di heqê vana da. Di heqê ulûmê tefsîrê da jê aniye. Ji kitabê di heqê hedîsê da ji heqê fiqhê vana ji vana top kiriye. Ve kanet tarîqetu fi tesnîf rêya wî tesnîfê da en yezkure unwanel mewdû yani başlixê zikir dike yani serê ewa serê qonûyê. Tamam. Ve yezkuru eşhere men ellefe fîhî û zikir dike en ê ku di vê qonûyê de meşhûrkî yaz kiriye. Muellifê wê. Sume yubeyyinu faidetu fayda wî dibêje û ehemîyetehu önema wê fî tefehumil Quran di fêhmkirina Quranê de ve tefsîrî meanî tefsîra meaniya de. Sume yezkuru mesaîle û pişa meselê wê zikir dike. Ve ma esahu en yekune leha min furu'in zû eger fer'ê wê hebin eger ewa detayê wê hebin Ew ê tişê ku jê ew bin şaxê wê hebin, wana jî dibêje. Mustehşiyetan ala zalike kulî bil Quran û hedîs ser delîla vana jî Quran û hedîsê tîne, ew aqwal ulema ji gotinê alima tîne. Temam. Ve yenqulu nusûsen minel kutubi letî ulifet fîhî û neqil dike hinkî nesa ji wan kitabê ku di vê qolî de hatiye yazkirin. Fusûlen kamîleten ew muxte ya feslay tam yaz dike ya jî kin dike. Ve kethîren ma yuzeylu hadhîl ebwab bi re'yîhî ba'de en yuride kelîmete qultu. Gelek cara îca bi dawî dike. Van baba bi fikra xwe, bi rişa xwe, piştê ku mesele piştê kelî qult bê qultu dibêje fikra xwe dibêje. Piştê ku ew yani netîca ku ew giştî. Ve yuxedu ala Suyutî tê îhtîraskirin li ser Suyutî û xizir aleyh yani tê îhtîraskirin ennehu ewrede fîl kitabî kethiren min riwayatî daîfe. Dibêjin gelek riwayatê zeîf aniye di vê kitabê de. Wel ehadîth letî lem tethbut sihhetuha indel muheddisîn. Hedîsê ku sihheta wê ne sabit in li cem hedîsçiya. Welakin ewreda bi îsnad ama îsnad aniye piştê ku îsnad aniye gotine men esnede feqet berre ye. Bereetî metew yanî. Yekî ku îsnad senedê zikir kir kî pê tune tu yê mêzekî sahîh be sahîh be ne sahîh ne sahîh. Tamam. Leqed tubi'a kitab fi kelketa sene 1271 hatiye tebekirin û tubi'a bi Misir sala 1278 و bi matlatil Kasiliye ev sal و bi matlatê van ji navna ke bixwînin. He? Sümme tewalet tebaatuhu teb'a kitabê Suyuti yanî du hebûne ve taswîru bil offset û bi offset jî ew kirine fotoğrafê kişande fî Misir ve Beyrût ve Siwama gelek ciya da. Ve qed tewela tehqîqehu vê yanî tehqîqa kitaba wî üstlenmiş kiriye kiriye ew ji xwe re îş ji xwe re El Ustaz Muhammed Ebul Fadl İbrahim. Ya. و ثم طبعه بمصر ثم طبعه بمصر. پشا ایجا طبع کی المصري طبع کی سالا اوقاس 1387 هجري 1967 ميلادي بمطبعة المشهد الحسيني دوري إلا أن عدة ثغرات بقيت في هذه الطبعة يعني هنكي أو مانه كيماي مانه بالاي مانه دي طبعي ده إذا أهمل المحقق تخريج الأحاديث مثلا حادثة تخريج نكريه والعودة إليها في مظانها وياج مثلا قيناخي وان شانه به فقر بالوان و مظانة قيناخ وان دا جي وان دا كما ترك كثيرا من التران شو قال لك حياتي عالماجي لقوتيه وغريب الألفاظ نوري ها أه. واللفظ غريب والتعريف بالكتب المذكورة فيه ومثلا كتاب هاتيا ذكر كرن وفوق كل ذي علم عليم ذات سر هر زانا زانا هر سر هر زانا خوي زانا بون كي زانا كي هي يعني ورك يكي نيو daha baştır بك والحاصل وهره يعني انت انسان من شاءش خطأه مش نسيان را يعني او كيماجي انسان مش كيماجي نوري وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين القرآن وآداب وفضائل وأرتق وهدي هدي دست بعلوم القرآن بك نوري أسماء القرآن الكريم. لسه كده الملايين.